Bore da, gobeithio bod chi yn gallu gweld fi. Just symud hwn tymor bach. Gret, bore da, croeso I sesiwn Ffit Yn dydd Mercher. Nes I weld chi gyd. Gobeithio bod chi gyd yn iawn, gobeithio bod chi'n cwarto o'r glaw. The weather is pretty horrible outside, so mae'n cyfle gret I ni fod mewn tu fewn a neud bach o ymarfer corff. Falle bod rhai o chi nôl yn ysgol. Okay, you might be back in school this week and you might be doing this session from school. Neu falle bod chi dal getre a ddim wedi mynd nôl to, so mae'n gret. Llwch chi wneud y getre, neu gallwch chi wneud yn ysgol gyda plant arall yn y dosbarth. Fi wedi cael un neges, so nid gen I weid bore da a croeso I dosbarth sylwar o ysgol Henry Richard. Fi'n gwybod bod chi yn mynd I fod yn watcho bore yma, bod chi'n mynd I fod yn cymryd rhan. So gobeithio bod chi gyd yn barod, gobeithio bod da chi digon o le yn y stafell, gobeithio bod da chi falle rhywbeth I yfed, botel bach o ddŵr, byddwch chi'n gallu yfed yn ystod y sesiwn a ar ôl y sesiwn. So a very good morning to dosbarth sylwar from Ysgol Henry Richard in Tregaron. If there are any other schools watching the sessions every day, then please let us know and we can say hello and welcome you to the sessions. Gobeithio erbyn hyn bod chi gyd yn gwybod beth yw'r fformat. Ni'n mynd I fod yn gwneud 5 gweithgaredd, munud yr un, ond gyda digon o brec, so byddwn ni'n rhannu bob gweithgaredd lan yn 2, so wneud 30 eiliad, egwyl fach, a wedyn 30 eiliad arall cyn bod ni'n symud lan i'r gweithgaredd nesaf. Okay, so hopefully you know the structure by now. We're doing 5 activities for a minute each, and we're going to do a 30-second period, followed by a bit of a rest, and then a second 30-second period to make up that minute of physical activity. Yn ystod sesiwn fi Dydd Gwener, o da fi rhywbeth gwahanol, falle bod chi wedi sylwi ar y fe, bydde wedi bod yn eitha galed I chi ddim sylwi. Sef hwn fan hyn, so mae piano yma. Piano gwyn, mae wedi cael ei pinto. Mae'n edrych yn really nice actually, so na beth oedd yn wahanol Dydd Gwener, oedd y piano. Mae rhywbeth arall yn wahanol heddi, ond dim top fi we. Falle bod chi wedi sylwi bod da fi t-shirt gwahanol arno, ond digwydd bod nes I sesiwn debyg I hyn neithwr ar gyfer meddwl. So y sesiwn trwy Facebook Live neithwr ar meddwl. A gweithio sy'n really galed, so mae'r top na wedi mynd mewn i'r golch. So mae gyda fi top arall heddi. Dim na beth sy'n wahanol, mae rhywbeth arall. So the thing that was different last week was the piano. You'll be able to see it behind me. Today there is something different, however it's not my t-shirt. Okay, I was doing a session last night and yeah, that's had to go in the wash because it got a bit warm and sweaty in the room. Okay, so gobeithio bod chi gyd yn barod. Ni dechrau twymo lan, ni just dechrau symud, ni dechrau marcho ar y spots o'n eisiau cael yn trad ni off llawr, cael breichau ni gweithio, a mae hwn gobeithio mynd I cael calon I dechrau pwmpo bach yn galetach. So os chi'n gallu gweld fi fyna, mae breichau fi mynd nôl ymlaen, cefn yn syth, a mae coesau fi just off y llawr. Okay, ni'n mynd I fynd nawr mewn, ni'n mynd I codi'n pengliniau lan mewn I bach o high knees. So ni dal yn mynd I fod yn marcho, ond ni'n mynd I codi'r pengliniau lan. Okay, remember about balance. Okay, so we don't want to be falling over. We want to be nice and balanced and just our arms and legs working. Dyle fod opposite arms, opposite legs. So pan mae tro'r cwrs yr fi lan, bod llaw chwith fi mlaen, a ffordd arall rown, so bod ni ddim yn gweithio fel hyn yr un ochr, ni eisiau opposites. Okay? Ewn ni'r un peth nawr, a ewn ni dod a'r coesau ni lan i'r cefn, so bach fwy o heel flicks. Da iawn. Okay, a nôl I just marcho. So newn ni sbido fel lan tymor bach. Mynd mewn I bach o jog. So bore yma, mae da ni 5 gweithgaredd.
So un cynta ni'n mynd i wneud kick a clap. Gweithgaredd rhif 2 yw ni'n mynd i fod yn mynd ar un cwrs a ni'n mynd i fod yn plygu'r pengliniau, so bach o balans o bach o cryfder yn y coesau. Trydydd gweithgaredd yw wneud seren, so stadium, so ni gyd yn gwybod hwnna. Rhif 4, ni'n mynd i fod yn mynd ar bysau neu lawr i'r trad ni, so ni'n mynd i fod yn swingo rownd tym bach o'r melyn wynt. A wedyn rhif 5, ni'n mynd i fod yn gwneud squat, a wedyn pengliniau uchel ar ôl ni'n gwneud y squat. Beth newn ni nawr? Newn ni cwpl o shoulder rotation, so ni'n mynd i symud y sgwydden ni mlaen a nôl. Just i cael rhan top y corff yn barod. So we're just going to rotate the shoulders forward and back. And then we're going to do the same with the elbows, so mae penelyn ni lan a lawr. A'r un pryd ni'n mynd i fod yn tapo mas i'r ochr. So ni'n mynd i trio wneud y ddoi beth gyda'i gilydd. A newn ni'r un peth gyda pigwrnau ni with the ankles. So ni'n just yn mynd i fynd ar heel i'r llawr. A bydd hwn falle'n stretcho hamstrings ni mas yn y bach hefyd. Good job. So just siglo bach i breichiau a coesau, gweithio bod ni wedi twymo lan. Sip bach o dŵr, mae gyda fi amserydd yn barod. So kick a clap yr un cynta. Byddwn ni'n kick o coesau ni lan a wneud clap o dan y gos. So fewn ni'r amserydd i fynd. Gweithio bod digon o le gyda chi, so kick a clap am yr un cynta, so we're going to kick our legs up and we're going to clap underneath each one. So pawb yn barod, back to knee. So gyda hwn, trio wneud yn siŵr bod ni'n cadw'r cefn yn syth. We don't want to be bending into it like this, because that will put pressure on our back. Ni eisiau aros yn syth, os ni'n gallu. A wneud yn siŵr bod ni'n clapo o dan y gos. Da iawn. Os chi eisiau mynd bach yn gynt, gallwch chi wneud, you can go faster if you want. Gallwch chi wneud bach o rhythm mewn iddo fe. Gallwch chi mynd bach yn gyflymach, mewn i bach o jog falle. Ond fi'n mynd i aros ni'n peth, achos beth sy'n gweithio'n gael ei neithwr. So pawb yn barod i mynd to. Back to knee. So fi'n gwybod mae plant cyfnod yn sylfaen wedi dechrau yn ôl i'r ysgol. So gobeithio bod chi'n mwynhau. Nath plant fi mynd ddo, a nhw wedi joio mas draw. A fi'n gwybod bydd mwy o chi plant cyfnod sylfaen yn mynd nôl dros yr wythnos nesaf, sy'n gret, ond falle bod plant cyfnod llwyddol 2 yn mynd i fod yn watcho o getre. Fab, gweithgaredd rhif 2. So ni'n mynd i fynd ar un cwrs, cadw cydbwysedd, a ni jyst yn mynd i fod yn plygu y benglin arall. Iawn, neis a slow, so mae fe'n rili gweithio ar y muscles yn y gos. Gweithio hefyd ar cydbwysedd ni. So ni'n mynd i'r un trod am 30 eiliad a'r llall am 30 eiliad. So ffindio balance, chi defnyddio breichiau i helpu os chi eisiau. A ni jyst yn mynd i fod yn mynd lawr, plygu'r benglin, a dod efo nôl lan. Good job. Neud siŵr bod ni'n cadw balance. Da iawn chi. Good job. So newn ni'r un peth gyda'r gos arall. So we'll just change legs this time. Defnyddiais i'r cwrs chwith tro cynta, so fi'n mynd i fynd i'r un fe tro hyn.
So, pawb yn barod, gwleiddiad y to. So, ffindio'r balance. A wedyn plygu y ben glin. Chi defnyddio breichiau os chi eisiau. So, gyda hwn mae'n bwysig bod dan ni control lot o rheolaeth. So, just symudiadau bach a dim ond y gos sy'n gweithio. Good job, da iawn. So, un nesaf, wnaeth seren star jumps. So, mae hwn yn cyfuno 2 siap gymnasteg, sef siap syth a siap seren. So, ni'n mynd i fod yn mynd a wneud y fel wnaed seren nôl mlaen. Okay, so mae da ni 10 eiliad arall, chi'n mwyn cymryd bach o dŵr, felly fi'n wneud, excuse me, a hwn bydd gweithgaredd 3 mas o 5. So, ni'n barod. Ond ni. Da iawn. So, agor y coesau, swingo'r breichiau. Mae'n siŵr bod digon o le gyda chi os chi'n ysgol. Da iawn. 20 eiliad bant, wedyn byddwn ni'n mynd to. Cwn i barod e. Mynd unwaith to. Bant ni. Job. Cael chwynd. Llain o 10 eiliad. Da iawn. 3 gweithgaredd lawr, 2 ar ôl. So mae'r un nesaf. Ni'n mynd i roi trad wrth y gilydd fel hyn. Ni'n mynd i trio cael y coesau'n syth, ond ni'n mynd i fod yn mynd am breichiau ni, a dwylo ni, a touch, a bysau trad. So bydd yn llaw dde yn touch a trod chwith, llaw chwith i trod dde. Cynni off there. So plygu penderfyniad to bach. Just a slight bend in the knees. A gweithio o un trod i'r llall. Da iawn cael fynd. Oh, good job. Fantastic. Rhywun beth to. Tom eisiau digon o leia hwn, neu siŵr bod ni ddim wedi agos i neb. Ffyn ni. Un trod y llall. Cael fynd. Da iawn, 10 eiliad. Good job. Un ar ôl. So ar hwn ni'n mynd i wneud squat, ni'n mynd i wneud lot o squats gwahanol. So ni'n mynd i fynd lawr fel hyn. Ond ar y ffordd lan ni'n mynd i wneud 2 penglin uchel. So o blaen ni'n mynd i wneud nhw ble ni'n croesi. Ni ddim yn mynd i croesi hefyd, just yn syth. So ni'n mynd i fynd lawr, mynd i squat, 1, 2. Squat, 1, 2. Pam yn barod. So nawr mynd i squat, cefn yn syth, a wedyn y pengliniau yn dod nôl lan. Lawr, penglin, penglin. Gallwch dim rhy gloi.
Mae eisiau bod rheolaeth da ni. Da iawn. Good job. 30 geiriau bach ar ôl. A wedyn byddwn ni wedi benni. Cwn i after, pawb yn barod. 30 geiriau to, gweithio'n rili galed. So nawr mewn i squat, 1, 2. Squat, 1, 2. Squat, 1, 2. Yr ochr. Good job. Cadw fynd. Da iawn chi. Fantastic. Rwy'n ni just cwlo lawr nawr, so ewch chi gael eich dŵr chi. A ni just yn mynd i fod yn cerdded o amgylch. Neu os chi mewn dosbarth heb lot o le, lle ni just fod yn cerdded ar ysmotyn ble chi'n sefyll. So ni just eisiau cadw symud. Fel bod yn colli'n dod nôl i normal yn slow bach. Oh, good job. So fel wedes i athrawon, os chi moyn cysylltu gyda ni weid bod eich dosbarth chi, neu eich blwyddyn chi, neu eich ysgol chi yn watcho. Falle bod pawb yn gwneud e gyda'i gilydd, neu nosbarthiadau, holl gwybod ni. A newn ni weid ar ôl bod y da shwmai wrthoch chi. Mae hwn siwr fod mynd i fod yn handi hefyd, achos mae tywydd yn edrych fi mas tu fas, so falle geith plant yn cyfri fi mas i ware. So gallu nhw fod yn gwneud y sesiwn hyn to amser egwyl neu amser cino. Oce, os nawn ni ffindio tymor bach o le, ni just mynd i mystyn lan i'r awyr. Stretcho reit lan. A wedyn lawr. Os chi'n gallu twtio llawr, greit, ni just yn mynd i hongian drosto. A nôl lan. Mestyn reit lan. A lawr i'r llawr. Ni ddwy'r fraich yn gros. I stretcho'r ysgwyddau. Ni bod yn teimlo'r stretch lawr yn yr ysgwydd fan hyn. Dal hwnna am ryw 10-15 eiliad. Wedyn shiglo fo off. Yr un peth gyda'r fraich arall. Good job. Da iawn chi, cwbl o stretches ar y coesau yn ni'n neud y hamstrings. So ni'n mynd i roi yr hyd i'r llawr, plygu'r mewn un arall, a dyna ni fod yn teimlo yr hamstrings tu ôl y gos sy'n sydd yn gweithio. Da iawn. A nôl y newid. So cofiwch mae'r sesiynau hyn yn parhau. Bydd Steve nôl bore fory am hanner 9. Gallwch chi watcho y fideos hyn nawr ar tudalen Facebook, channel YouTube, a bydd hefyd ar Microsoft Teams. Newch yn siŵr bod chi yn cadw'n saff yn ysgol, os chi yn ysgol, ond newch yn siŵr bod chi'n yfedigon, os chi wedi bod yn chwysu bore yma fel fi. A na fi weld chi bore di llun wythnos nesaf. So bydd Steve ma fory, Stefano di Gwener, a welai chi to bore di llun. Diolch yn fawr i chi am watcho, welai chi cyn hir. Ta-da!